g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh maˇ dawˇ nyi sheˍ htaˇ bon lawˬ-a. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ haꞈ leh nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la ve hk'e, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na tuˬ awˬ yanˇ a hkaw-anˬ k'awꞈ g'a ve nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le nyi ma hk'aw chehˇ taˍ ve hk'e, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw kanˉ te laˇ. Ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ dawꞈ laˇ htawˇ laˇ. Nyi ma mehˆ shiˍ naˍ paw hpaw laˇ. Ngaˬ k'oˆ ve aꞈ kehˉ kaꞈ leuˉ leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ nawˬ yaw laˇ gaˇ ve, nawˬ shiˍ tcuh gaˇ ve tawˇ hkawˇ yaw laˇ shiˍ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Ngaˬ hui muiˬ caˇ vaˇ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ca k'oˆ ve law k'o hk'e leh, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, ngaˬ hui muiˬ-a ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e leh, htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui te-a k'o, ti-a k'o, te-a k'o hk'e leh, haꞈ shaˉ k'o uiˍ la ve, awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ la leh awˬ shiˍ awˬ nu g'a hawˇ caˇ ve oˇ hk'e le ve heuˆ gaˇ ve le. Chi teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'o hk'e leh caˬ ti-a ve, caˬ meh la leh awˬ meuˇ awˬ meuˇ g'aˇ hteꞈ g'euꞈ hawˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ teˇ ti law k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, hk'a dehꞈ ti miˬ hkuiˇ hk'a dehꞈ keu kaꞈ caˬ nu maˇ tawˆ leh, suh ve teˇ g'uiˬ hpehꞈ puiˉ ve le. Hk'e k'o hk'e leh awˬ leh meuˇ k'o dawˇ-a ve hk'e le maˇ hpehꞈ la ve, nyi ma luˬ ve shonˇ ve awˬ ceuˬ g'a ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui muiˬ chehˇ vaˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ shuˍ ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ hk'aw lo, yaꞈ hk'aˇ peu daꞈ ve teˇ ceuˬ chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui awˬ caˬ hk'e le maˇ heˆ le. Ngaˬ hui awˬ caˬ hk'e le maˇ heˆ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'a dehꞈ te hpanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ pa taw a yiˉ uiˍ ve. Hk'e kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon piˇ laˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ leh ngaˬ hui htaꞈ yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ heˆ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ laˇ ve awˬ hk'e leh, awˬ meh chi piˇ laˇ ve awˬ hk'e leh, yawˇ ve chaw hpehꞈ tcuh laˇ ve chaw, yawˇ ve yaˇ hpehꞈ tcuh laˇ ve chaw awˬ hk'e leh, G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma heuˆ gaˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui co ha hpawˇ uiˍ la ve chi G'uiˬsha dawˇ law ve k'o, ngaˬ hui co ha hpawˇ uiˍ la ve chi G'uiˬsha dawˇ law ve, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. Yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ hui g'aw taˍ peuˬ ve Liꞈ hpu Heˍbrehˇ ka naˉ uiˍ ve 5 maˬ ehˉ 11 te leh 14 awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ka naˉ ehˉ teˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui nyi yaꞈ e leh, tcuhˉ kuiˬ ca yuˬ tawˆ la ca k'oˆ chehˇ law k'o kaꞈ mawˬ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi aˬ htoꞈ ma pa taw leh ngaˬ hui co ha hpawˇ maˇ uiˍ maˇ mvuh la ve le. Maˇ heˆ kaꞈ aˬ htoꞈ ma pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui co ha hpawˇ maˇ uiˍ la ve le. Maˇ heˆ law k'o kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ heuˆ gaˇ ve co ha hpawˇ hk'aˬ hk'e le ve awˬ ceuˬ le tehꞈ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve. Hk'e k'o hk'e leh, aˬ htoꞈ ma pa taw maˇ uiˍ la ve le, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e leh, teˇ ceuˬ ngaˬ hui hpehꞈ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve chi aˬ ma pa taw chi hk'e hpehꞈ ve le. Aˬ htoꞈ ma ve awˬ ceuˬ htaꞈ cha ve le tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh hiˉ yuˬ gaˇ ve. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha awˬ hk'e leh ngaˬ hui htaꞈ co ha hpawˇ uiˍ la tcuh gaˇ ve leh, yaꞈ shu htaˇ choˬ kaˬ lo Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, Heˍbrehˇ liꞈ bvuhꞈ paˍ chi ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maˇ k'oˆ, liꞈ chi ve htaꞈ g'aw paˍ maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ hk'a hpehꞈ ve chaw teˇ g'uiˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha awˬ hk'aw shaˍ tiꞈ k'o shaˍ uiˍ la cawˇ ve kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ lawn g'aˇ hteꞈ na g'a la cawˇ ve kaꞈ, na maˇ g'a leh, awˬ lawn a yiˉ uiˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ ve awˬ lawn ceh kaꞈ na maˇ g'a leh, shu htaꞈ maˍ paˍ hpehꞈ cawˇ kaꞈ, ngaˬ hui awˬ hk'e shu maˍ laˇ ve tiˉ ngaˬ hui g'a k'awꞈ law chehˇ sheˍ ve tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Heh ve caˇ tuˬ htaꞈ caˇ cawˇ ve kaꞈ, cuˇ g'uiˬ ceh tiˉ ngaˬ hui g'a k'awꞈ dawˬ chehˇ sheˍ. Awˬ lawn k'o hk'e leh nawˬ hui na maˇ g'a puiˉ leh tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve. Htaiˇ ve awˬ hk'aw lo k'o hk'e leh nawˬ hui naˍ paw paw leh k'oˆ ve tawˇ hkawˇ hk'a biˇ cawˬ ve le. Chi pa taw leh, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma pa taw leh ngaˬ hui co ha hpawˇ maˇ uiˍ maˇ mvuh la ve le. Hkriꞈ yaˇ taˍ te laˬ ve, Hkriꞈ yaˇ taˍ k'oˆ laˬ ve, Hkriꞈ yaˇ geh taˍ chehˇ laˬ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui a shaꞈ maˇ la k'o hk'e leh, awˬ yanˇ kaꞈ mawˇ maˇ la peuˬ le, mawˇ la peuˬ k'oˆ gaˇ naˉ, co hpawˇ ha hpawˇ kaꞈ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, yaˇ miˇ awˬ moˍ htaꞈ nyi a nyi law k'o hk'e leh, 50 hk'awꞈ biˇ ve bon pawehˇ k'o, hk'e k'o yaˇ miˇ awˬ moˍ kaꞈ 50 hk'awꞈ biˇ ve bon pawehˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh, ngaˬ hui Htaiˇ liˇ awˬ hk'aw yaˇ miˇ awˬ moˍ kaꞈ maˇ k'oˆ, hawˉ hk'aˆ kaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ Htaiˇ liˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo ca nyi la nyi, ngaˬ hui chi co ha hpawˇ 50 hk'awꞈ gaˬ-oˬ ve hk'e le a shaꞈ teꞈ-aw laˇ maˇ heˆ. Maˇ teꞈ le. A shaꞈ maˇ oˬ mehˍ le. Ca k'oˆ laˇ k'o hk'e leh, awˬ hpawˇ heuˆ leh yaˇ cawˬ yaˇ leh-oˬ ve le. Awˬ hkuiˉ awˬ maˉ g'a cawˇ ve, awˬ hawehˬ awˬ haˆ g'a cawˇ ve awˬ htaiꞈ awˬ hk'ehꞈ hpehꞈ-oˬ ve k'o, co hpawˇ ha hpawˇ ca k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ hui Htaiˇ liˇ awˬ hk'aw chi teˇ hkui yaˇ miˇ awˬ moˍ ceh k'oˆ a shaˍ law k'o, awˬ tcuhˉ tcuhˉ yaˇ miˇ awˬ moˍ bon pawehˇ te chehˇ leh, chi hk'e hpehꞈ cawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui nyi a nyi awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Ngaˬ hui yaˇ miˇ awˬ moˍ kaꞈ maˇ suh maˇ teꞈ. Hpaˍ maˇ ve maˇ heˆ le, awˬ tehˬ ve k'o, chi a maˇ pa taw leh chi hk'e hpehꞈ ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw co ha hpawˇ uiˍ la cawˇ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui maˇ uiˍ la ve pa taw, maˇ uiˍ la ve pa taw leh, Yaˇ yehˇ ehˉ hk'e le ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ sheˍ k'oˆ chehˇ ve chaw, cuˇ g'uiˬ g'a dawˬ chehˇ sheˍ ve heh ve caˇ tuˬ ca maˇ hpehꞈ sheˍ le. Yaˇ yehˇ ehˉ hk'e le hpehꞈ chehˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ ve ngaˬ hui g'a mawˬ. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, uiˍ la cawˇ ve, a shaꞈ hk'aˇ suh gaˬ la cawˇ ve maˇ gaˬ la, maˇ hpehꞈ g'a. Ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ma mvuhˇ miˬ awˬ hpaw la leh Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ loꞈ la htaˇ, Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh liꞈ ca henˇ k'o hk'e leh, nawˬ paˇ awˬ paw laˇ awˬ lawn k'o, chaw paˇ gaˬ k'o uiˍ ve le, a shaꞈ maˇ awˬ ve. Chaw paˇ awˬ chehˇ ve law k'o hk'e leh, yawˇ paw la leh a shaꞈ hk'aˬ nyiˇ hk'awꞈ e gaˬ laˇ k'o, a nuˇ ba taˍ loꞈ e ve le. Awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ, awˬ hkuiˉ puiˍ nawˬ hui ma hkawˇ k'o tuˬ ngehˬ taˇ k'oˆ laˇ. Awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ loꞈ e ve a nuˇ ba henˇ cawˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ma mvuhˇ miˬ paw paw ve pa taw leh maˇ g'a henˇ. Hk'e chaw paˇ k'awꞈ gaˬ la laˇ k'o tuˬ ngehˬ taˇ henˇ cawˇ ve awˬ hk'e leh, poˬ htoˇ a shaꞈ chi ma ma te leh, chaw mawˇ kuˬ hk'e le awˬ e oˇ shu ca mui a lawn k'o, mui maˇ g'a ve le, henˇ maˇ g'a ve yaꞈ taw ve k'o, awˬ lawn k'o a shaꞈ leh henˇ ve awˬ taˇ maˇ shuˍ daꞈ ve pa taw, paw la htaˇ kaꞈ awˬ yanˇ tehˬ ve hk'aˇ suh maˇ g'a henˇ ve pa taw leh, chi hk'e law k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Ngaˬ hui kaꞈ a shaꞈ maˇ awˬ k'o, yaꞈ hk'aˇ co ha hpawˇ ngaˬ hui k'awꞈ nyi a nyi law k'o, yaˇ yehˇ ehˉ ve awˬ hk'ehꞈ awˬ htaiꞈ hk'aw ngaˬ hui k'awꞈ chehˇ a sheˍ law k'o hk'e leh, dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, a htoꞈ ma te leh chi hk'e hpehꞈ ve le. Awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ ngaˬ hui co ha hpawˇ maˇ uiˍ la ve chaw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ co ha hpawˇ maˇ uiˍ la ve chaw hk'e leh, ngaˬ hui co ha hpawˇ ve a shaꞈ maˇ cawˬ leh, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ kaꞈ awˬ meh ceh, Laˇ hoꞈ k'oˆ kaꞈ awˬ meh ceh, Laˇ hoꞈ hkawˇ yaw maˇ puiˉ ve, Laˇ hoꞈ maˇ heˆ oˇ ve hk'e le hpehꞈ ve le. Chi pa taw Laˇ hoꞈ hkawˇ teˇ hkawehˇ kaꞈ maˇ yaw g'a ve, Laˇ hoꞈ hkawˇ teˇ hkawehˇ kaꞈ maˇ shiˍ ve. Chi pa taw nawˬ Laˇ hoꞈ k'oˆ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ ve, Laˇ hoꞈ hkawˇ yaw a nyi k'oˆ laˇ k'o yaw maˇ puiˉ hk'e le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh Hkriꞈ yaˇ geh chehˇ a kaꞈ, ngaˬ hui co ha hpawˇ ve a shaꞈ maˇ cawˬ law k'o, uiˍ la maˇ g'a hk'aˬ hk'e te kaꞈ, uiˍ la maˇ g'a hk'aˬ hk'e te kaꞈ. Chi pa taw leh ngaˬ hui co ha hpawˇ ve a shaꞈ cawˬ la tuˬ, co ha hpawˇ ve a shaꞈ teꞈ la tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ G'uiˬsha Aˍdanˍ Iˉvaˆ haꞈ hpaˍ leh Eˍdenˍ hko hk'aw lo chehˇ tcuh ve, G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, nawˬ huiˉ ma iˉ shiˍ chi ve taˇ caˇ mehˍ. Hk'aˬ htaˆ teˇ yanˇ leh nawˬ huiˉ ma caˇ k'o lehˬ, oˇ htaˇ nawˬ huiˉ ma g'a suh tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ neˇ laˬ leh k'oˆ piˇ ve chaw, Iˉvaˆ neˇ laˬ leh k'oˆ piˇ ve chaw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Caˇ, nawˬ caˇ k'o maˇ suh, G'uiˬsha heˍ ve k'oˆ ve. Yawˇ hk'e le hpehꞈ la puiˉ a tehꞈ dawˇ leh nawˬ htaꞈ taˇ caˇ k'oˆ ve k'o, chi pa taw leh, Eˇvaꞈ iˉ shiˍ oˇ ve htaꞈ shaˉ caˇ ve. Eˇvaꞈ oˇ ve G'uiˬsha hkawˇ maˇ na leh iˉ shiˍ oˇ ve htaꞈ shaˉ caˇ laˇ ve teˇ nyi, G'uiˬsha hpaˆ daꞈ leh suh k'ai peuˬ ve yoˬ. Co ha hpawˇ G'uiˬsha caˉ daꞈ maˇ g'a. Chi pa taw co ha hpawˇ G'uiˬsha caˉ daꞈ maˇ g'a, co ha hpawˇ suh k'ai peuˬ ve pa taw leh, suh a ve chaw hpehꞈ ve. Awˬ tehˬ awˬ na laiˉ pawˆ saˍ laꞈ laiˉ g'aˇ g'a k'oˆ chehˇ, ngaˬ g'a k'oˆ chehˇ le. Ngaˬ hui chi taˇ hkui lonˉ, shehˍ k'aw shehˍ ma hkui lonˉ ha pa miˬ ve ha pa maˇ ba ve awˬ yanˇ htaˇ, oˇ awˬ chaw tuˬ kuiˬ awˬ k'ai, maˇ heˆ kaꞈ oˇ awˬ chaw chiˇ kuiˬ awˬ guˇ yiˆ yuˬ leh ca hk'awˇ zuhꞈ e k'oˆ laˇ k'o, teˇ haˉ awˬ laˇ. Maˇ heˆ law k'o kaꞈ ngaˬ hui mui htiꞈ hk'aw ca nyi law k'o, Facebook hk'aw kaꞈ maˇ k'oˆ, TikTok hk'aw kaꞈ maˇ k'oˆ le. Ngaˬ hui g'a mawˬ ve chaw hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, chaw suh ve caꞈ laˬ leh awˬ hk'e leh oˇ liˇ, oˇ ve tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'aw caꞈ kuiˬ aˉ ve maˇ heˆ kaꞈ oˇ chaw mui kuiˬ awˬ tehˬ ve yehˬ miˉ hoˆ aˉ leh oˇ hpaˇ kanˉ cawˬ leh awˬ caꞈ laˬ paˍ oˇ hpaˇ kanˉ cawˬ leh awˬ baˬ tawˆ e. Hk'e te leh chaw suh kuiˬ tehˬ ve, hk'e k'o kaˬ lo mui ve chaw chi mehˆ shiˍ kaꞈ guˇ he k'ai ve le, a ma te chaw suh ve chaw tehˬ chi hpaˇ a ma te oˇ k'awꞈ tawˆ e le k'o, yaꞈ hk'aˇ oˇ hpaˇ tawˆ e teˇ hkui gaˬ leh chaw suh kuiˬ ve tu mui a laˇ ve k'o, suh ve po htoˇ, oˇ chehˇ ve oˇ ve chaw hk'e leh k'ai kuiˬ kaꞈ ca maˇ g'a-o le, hk'aˬ hk'e pawˆ tawˆ e tuˬ ve, yehˬ miˉ hk'aˬ paˆ tawˆ e tuˬ ca maˇ g'a-o. Miˬ chaˇ awˬ bon nehˇ ve puiˉ kuiˬ hteˇ pehˇ k'oˆ leh hk'aˬ ma kaꞈ maˇ shiˍ hteˇ baˬ leh tawˆ e kawˆ jaˇ ve chaw suh kuiˬ, chaw suh kuiˬ paˇ chehˇ a law k'o, leh chaw suh kuiˬ awˬ taˇ hkuiˇ shehˍ k'aw shehˍ ma hkui lonˉ k'ai k'oˆ piˇ k'o kawˆ ve, maˇ mvuhˇ miˬ awˬ chehˇ htaˇ hk'e le, chaw tuˬ kuiˬ yaꞈ k'aw g'a juˇ hpaˍ cawˇ law k'o kaꞈ taˇ hkuiˇ ca te toˇ law k'o kaꞈ kawˆ ve teˇ g'aˇ tiˉ k'o k'ai maˇ haˉ, k'ai maˇ haˉ, k'ai maˇ puiˉ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ hk'aˬ kaˬ lo chaw tuˬ kuiˬ maˇ hpaˍ kuiˬ g'a zuhꞈ aˉ ve maˇ heˆ kaꞈ g'a caw k'ai cawˇ k'awꞈ caw k'ai k'o kawˆ ve k'o chaw suh kuiˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le co ha hpawˇ suh a ve deˇ deˇ yoˬ. Ngaˬ hui ma Hkriꞈ yaˇ geh laˬ leh Hkriꞈ yaˇ hk'e le te leh hk'a shuˍ te chehˇ kaꞈ te chehˇ loˬ. Nawˬ ngaˬ hui ma venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui ma ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ yuˬ tehꞈ maˇ haꞈ yuˬ sheˍ ceh ceh, co ha hpawˇ suh a ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ceh teꞈ a ve, co ha hpawˇ suh a ve chi pa taw G'uiˬsha caˉ daꞈ maˇ g'a. Chi pa taw leh co ha hpawˇ suh a ve, a shaꞈ maˇ cawˬ, a shaꞈ teꞈ ve maˇ cawˬ ve pa taw leh uiˍ la maˇ g'a ve k'o, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw uiˍ la maˇ g'a ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ awˬ k'aw lo k'o k'awꞈ hpfuhˆ k'oꞈ e leh, ngaˬ hui awˬ to teˇ pawˆ k'awꞈ chaˍ nyi cawˇ ve, ngaˬ meh awˬ tehˬ awˬ na venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ yoˬ tehꞈ haꞈ yuˬ leh a, iˉ kaˆ ca tuˬ k'oˆ ma oˇ htaˇ yaˇ nehˬ htaˇ, a shaꞈ 10 suhˍ iˉ hk'awꞈ gaˬ la leh a, 15 hk'awꞈ suhˍ iˉ hk'awꞈ gaˬ la leh chaw mawˇ maˇ tuˬ maˇ hpehˇ te laˇ leh iˉ kaˆ ca tuˬ ve pa taw leh ngaˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve, leh ngaˬ co ha hpawˇ a shaꞈ teꞈ ve dawˇ ve, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ iˉ kaˆ tuˬ ve awˬ hk'e leh ngaˬ hui co ha teꞈ la tcuh maˇ g'a mehˍ laˇ. Co ha teꞈ la peuˬ htaˇ iˉ kaˆ tuˬ ve k'o, co ha teꞈ la peuˬ htaˇ iˉ kaˆ tuˬ ve, nawˬ dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ leh teˇ geh chehˇ k'ai tuˬ yoˬ. Dawˇ cheˆ-oˬ htaˇ laꞈ k'awꞈ toˆ ve pawehˇ te ve, laꞈ k'awꞈ toˆ leh teˇ geh chehˇ k'ai k'o chi hpehꞈ k'ai maˇ g'a. maˇ dawˇ cawˇ maˇ ha lehˬ le, nawˬ hk'aˬ hk'e k'ai ngaˬ hk'aˬ hk'e k'ai maˇ shiˍ, teˇ hk'e te laꞈ k'awꞈ toˆ laˇ ve k'oˆ ve, heuˆ daꞈ ve te k'oˆ leh ca te maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui maˇ dawˇ cawˇ daꞈ leh dawˇ cheˆ daꞈ gaˇ cheˆ leh, yaꞈ nyi taˍ leh awˬ g'uˇ suhˍ k'ai k'o, ngaˬ hui maˇ nyiˇ g'aˇ teˇ geh chehˇ tuˬ ve chi aꞈ daꞈ g'a ve yoˬ k'oˆ htaˇ, chaw mawˇ geh k'oˆ piˇ leh lawˬ leh awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aˇ suh te leh laꞈ k'awꞈ toˆ ve pawehˇ te ve. Hk'e k'o laꞈ k'awꞈ toˆ ve pawehˇ te laˇ leh hk'e nawˬ hui maˇ teˇ geh chehˇ k'ai loˬ mehˍ k'oˆ chi hpehꞈ k'ai haˍ ve le. 10 k'u ve awˬ hk'aw teˇ k'u ca hpehꞈ la k'o ca hpehꞈ la naˍ hk'e mehˆ k'o hpehꞈ k'ai haˍ ve le. Teˇ geh chehˇ a nyi k'o ngaˬ maˇ dawˇ cawˇ heuˆ tcuh laˇ ve pa taw leh chi hk'e le ve ngaˬ ceˇ kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ k'oˆ leh awˬ leh meuˇ k'o baˬ daꞈ ve hpaˆ daꞈ ve te maˇ g'a nawˬ. Hk'e k'o hk'e leh nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh nawˬ ngaˬ hui maˇ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ yuˬ tehꞈ maˇ haꞈ yuˬ sheˍ ceh ceh, iˉ kaˆ hk'aˬ ma tuˬ keu kaꞈ tuˬ keu, nawˬ htaꞈ Hkriꞈ yaˇ hk'e le yuˬ tiˍ maˇ g'a k'o. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui teˇ pawˆ teˇ yanˇ mawˬ ve, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ maˇ heˆ ve Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ Htaiˇ chaw htaꞈ bon yaˇ maˇ heˆ ve htaꞈ awˬ chawˇ ca te daꞈ laˇ ve, naꞈ uˉ ca te daꞈ laˇ ve le. Hk'e k'o hk'e leh ngaˬ hui ma awˬ pa hk'aˬ hk'e k'oˆ le, oˇ ngaˬ hui bon yaˇ mehˍ. Yaˇ miˇ-oˬ, yaˇ paˍ-oˬ, bon yaˇ maˇ heˆ k'o heuˆ maˇ hpehꞈ mehˍ k'oˆ k'o hk'aˬ hk'e k'ai le. Yaˇ chi awˬ k'ai leh yawˇ ve chaw haˉ yaw yaˇ miˇ haˉ k'oˆ piˇ ve, a, ngaˬ pa ngaˬ e k'o nawˬ bon yaˇ maˇ te k'o heuˆ maˇ hpehꞈ ceˇ vaˬ. Hk'e nawˬ oˇ ve bon yaˇ g'a te hk'aˬ hk'e g'a te iˉ kaˆ g'a tuˬ ve, iˉ kaˆ tuˬ a nyi hkui hk'aˬ nyiˇ pawˆ tuˬ tcuh laˇ kaꞈ tuˬ a, shu geh tuˬ tcuh laˇ kaꞈ tuˬ a k'oˆ ve, ngaˬ nawˬ htaꞈ heuˆ gaˇ ve a. Awˬ leh meuˇ k'o hk'e leh iˉ kaˆ tuˬ a leh awˬ laꞈ k'awꞈ toˆ ve le. Iˉ kaˆ maˇ tuˬ a k'o bon yehˬ hk'aw maˇ g'a toˆ leh le, hk'aw toˆ gaˇ pa taw iˉ kaˆ tuˬ ve kaꞈ cawˬ mehˍ le. Awˬ tehˬ tehˬ k'o hk'e leh yawˇ hui na maˇ g'a ve, maˇ shiˍ ve awˬ ceuˬ. Nawˬ ngaˬ hui ma leh awˬ tehˬ awˬ na venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ haꞈ yuˬ sheˍ ceh law k'o, iˉ kaˆ hk'aˬ ma ca tuˬ keu kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ. Chi hk'e ve pa taw leh awˬ leh meuˇ nawˬ htaꞈ heuˆ gaˇ ve pa taw, ngaˬ heuˆ gaˇ ve pa taw, iˉ kaˆ ca tuˬ leh iˉ kaˆ ca tuˬ leh ngaˬ hui ma geh chehˇ ve pa taw hk'e k'ai le, laꞈ k'awꞈ toˆ peuˬ aˉ hk'aw nawˉ hui bon yehˬ kaꞈ maˇ k'ai-o yaˇ. Bon liꞈ shiˉ hk'a kaꞈ maˇ te-o yaˇ. A ma te nawˬ iˉ kaˆ kaꞈ hk'a dehꞈ tuˬ ve a, a ma te bon yehˬ maˇ k'ai ve laˇ, a ma te bon liꞈ shiˉ hk'a hk'aw maˇ g'aꞈ ve le k'oˆ a k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ le le. Ngaˬ nawˬ htaꞈ heuˆ gaˇ leh ceh iˉ kaˆ tuˬ a ve, ngaˬ bon yehˬ k'ai tuˬ iˉ kaˆ tuˬ a maˇ heˆ k'oˆ la hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. Chi pa taw iˉ kaˆ tuˬ ve chi chaw pa maˇ g'a. Iˉ kaˆ tuˬ ve chi chaw a gu maˇ g'a. Iˉ kaˆ tuˬ ve chi chaw ha hpawˇ teꞈ la tcuh maˇ g'a. Awˬ tehˬ awˬ na venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui co ha hpawˇ a shaꞈ cawˬ la ve, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ maˇ uiˍ la ve chi hk'e le awˬ meh ceh Hkriꞈ yaˇ maˇ leh, awˬ meh ceh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve peh leh le, co ha hpawˇ uiˍ la maˇ g'a ve, G'uiˬsha dawˇ ve awˬ hk'ehꞈ awˬ htaiꞈ hk'aw hpehꞈ la maˇ g'a ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, ngaˬ hui yaˇ yehˉ liꞈ guiˇ a laˇ k'o ngaˬ hui ca nyi nyi. Maˇ heˆ kaꞈ ngaˬ hui yaˇ yehˉ Sunday school heˆ a laˇ k'o ngaˬ hui ca nyi nyi. Maˇ heˆ kaꞈ yaˇ yehˉ teˇ geh liꞈ guiˇ chehˇ ve ngaˬ hui chaw mawˇ ca nyi nyi. Teˇ hkui liꞈ guiˇ a laˇ k'o lehˬ yaꞈ daꞈ mehˍ le. Teˇ hkui k'o lehˬ teˇ g'aˇ mawˇ teˇ g'aˇ tcuhˆ yuˬ mehˍ le. Teˇ hkui k'o lehˬ teˇ g'aˇ dawˆ keu mehˍ le. Teˇ hkui k'o teˇ g'aˇ maˇ dawˇ cawˇ k'o lehˬ, oˇ htoˇ teˇ geh kaꞈ maˇ liꞈ guiˇ mehˍ le. Oˇ hk'e hpehꞈ ve. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi beuꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui nyi nyi sheˍ hk'aˬ hk'e mawˬ ve le. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ teˇ geh chehˇ ve chaw, teˇ geh chehˇ k'ai k'o teˇ hk'awꞈ maˇ gaˬ mehˆ kaꞈ teˇ hk'awꞈ nyiˇ hk'awꞈ gaˬ laˇ hk'aˬ hk'e k'ai le. Poˬ htoˇ oˇ hpaˇ awˬ lawn ca mehˍ le, chi hpaˇ awˬ lawn ca mehˍ, oˇ mvuhˇ hpaˇ yaꞈ daꞈ mehˍ, oˇ hpaˇ yaꞈ daꞈ mehˍ. Yaˇ yehˉ, yaˇ yehˉ, chi k'o ceh co ha hpawˇ lehˬ shu ve yaꞈ keuꞈ teˇ ca g'aꞈ nyi toˇ ve shu a cawˬ maˇ hawꞈ daꞈ ve, chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, co ha hpawˇ ve a shaꞈ maˇ cawˬ sheˍ ve pa taw leh ngaˬ hui co ha hpawˇ uiˍ la maˇ g'a ve G'uiˬsha awˬ hk'aw awˬ meh ceh Hkriꞈ yaˇ, yaꞈ hk'aˇ a shaꞈ maˇ cawˬ ve pa taw leh ngaˬ hui co ha hpawˇ uiˍ la maˇ g'a. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ aˬ htoꞈ ma te leh ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw uiˍ la maˇ g'a ve le co ha hpawˇ. Ngaˬ hui awˬ to htaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ leh, chi teˇ hkui nawˬ ngaˬ hui htaꞈ hpuˆ, nawˬ hui ngaˬ htaꞈ hpuˆ na laˇ ve, maˇ heˆ kaꞈ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ na laˇ ve, nawˬ a shu le k'oˆ laˇ k'o nawˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ le. Ngaˬ aˬ yawˬ laˆ, ngaˬ aˬ yawˬ laˆ mehˆ vaˬ. Nawˬ hui ngaˬ kuˬ laˇ k'o aˬ yawˬ laˆ k'oˆ k'o ngaˬ mehˍ tehꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon ngaˬ pa ngaˬ e chi ngaˬ mehˍ laˇ ve awˬ meh ceh. Awˬ tehˬ tehˬ ngaˬ maˇ heˆ oˇ ve awˬ meh ceh. Leh aˬ yawˬ laˆ k'oˆ laˇ k'o ngaˬ tehꞈ shiˍ tuˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ gaˬ laˇ leh chiˇ ehˍ k'ai k'oˆ ma le. Ngaˬ hk'e le ve awˬ meh awˬ shu maˇ cawˬ heˆ dawˇ k'o aˬ yawˬ laˆ k'oˆ maˇ cawˬ heˆ dawˇ. Teˇ hkui teˇ shehˆ yawˬ mawˬ shiˍ yoˬ. Chaw ciˇ maˬ kaꞈ teˇ yawˬ le deh de chehˇ ve ceˇ. Maˇ ve ngaˬ hui Shaˍlonˉ Yawˇbaˆ ve awˬ shaˍ paˍ aˬ yawˬ laˆ meh lonˉ gaˬ le. Teˇ pawˆ nawˉ gu shiˍ hk'aˆ paˇ hkiˬ teˇ ve Liꞈ hpu cuˇ yehˬ awˬ hk'aw Liꞈ hpu henˇ tawˆ e leh bon kanˉ te chehˇ nawˉ kaꞈ aˬ yawˬ laˆ k'awꞈ meh lo k'oˆ ve, chiˇ ehˍ k'ai le ngaˬ aˬ yawˬ laˆ k'oˆ ve g'a kaˇ jaw ngaˬ ceh tiˉ cawˬ heˆ dawˇ meh. Teˇ hkui teˇ shehˆ yawˬ mawˬ shiˍ ve. Aˬ yawˬ laˆ k'oˆ laˇ k'o hk'e leh ngaˬ kuˬ ve mehˍ tehꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon chaw mawˇ ngaˬ awˬ meh mehˍ laˇ ve ngaˬ aˬ yawˬ laˆ maˇ heˆ mehˍ. Awˬ tehˬ tehˬ k'o ngaˬ aˬ yawˬ laˆ maˇ heˆ le. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui dawˇ ve chi ngaˬ hui awˬ meh ngaˬ hui meh laˇ, ngaˬ nawˬ a shu le ngaˬ a shu le k'o ngaˬ chi hk'e meh ve oˇ hk'e meh ve ne k'o, maˇ heˆ law ne hk'e k'o hk'e leh nawˬ aˬ yawˬ laˆ maˇ heˆ law, nawˬ shaˍ laꞈ Ngaˬ shaˍ laꞈ maˇ heˆ mehˍ. Shaˍ laꞈ awˬ hk'e leh ngaˬ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ teˇ hkui teˇ yanˇ G'uiˬsha leuˆ yuˬ leh yawˇ ve kanˉ te tuˬ awˬ pon tcuh laˇ ve ngaˬ te chehˇ ve hk'aˇ ngaˬ maˇ heˆ mehˍ oˇ ve le. Ngaˬ awˬ to maˇ heˆ sheˍ. Ngaˬ a shu le hk'e k'o, nawˬ ngaˬ hui ma a shu le. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ hk'e leh na g'a tuˬ shiˍ tuˬ loˍ ve aˬ. Nawˬ ngaˬ hui awˬ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'o, a yoˬ laˇ maˇ heˆ, saˍ laꞈ maˇ heˆ, G'uiˬsha ve yaˇ. Chi ve htaꞈ na g'a tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha ve yaˇ tehꞈ ngaˬ hui na g'a laˇ law k'o, G'uiˬsha ve hkawˇ ngaˬ hui g'a na ve, G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ hui g'a ca ve, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve hk'e le ngaˬ hui g'a te ve, G'uiˬsha ve yaˇ k'oˆ laˇ k'o, nawˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, nawˬ hui dawˇ law ve hk'e le, nawˬ hui heuˆ gaˇ ve hk'e le, nawˬ hui gu piˇ te piˇ ve hk'e le awˬ hk'aˇ hk'aˇ suh k'ai ve maˇ heˆ laˇ. Nawˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ nawˬ hui dawˇ ve hk'e le maˇ te k'o, yaˇ awˬ pa awˬ yaˇ kaꞈ taˇ ca shawˍ laˇ le. Nawˬ hk'aˇ nawˬ hk'aˬ hk'e te gaˇ te k'ai gaˇ k'o te k'ai, hk'aˬ hk'e hpehꞈ suh gaˇ hpehꞈ suh. Chi hk'e laˬ ve, ngaˬ yaˇ k'oˆ ve chi ngaˬ hkawˇ maˇ na ve, chi hk'e te oˇ hk'e te k'oˆ maˇ na ve, chi hk'e laˬ ve awˬ pa awˬ yaˇ hpehꞈ laˇ k'o, ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha ve yaˇ tehꞈ ngaˬ hui awˬ to shiˍ a laˇ k'o, a yoˬ laˇ maˇ heˆ, saˍ laꞈ maˇ heˆ, ngaˬ awˬ G'uiˬsha ve yaˇ tehꞈ ngaˬ na g'a laˇ awˬ lawn k'o, a yoˬ laˇ a shu hk'aˬ ma deˇ ve yaꞈ piˇ, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ maˇ deˇ k'o le, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ maˇ k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ k'oˆ laˇ law k'o, ngaˬ chiˇ ehˍ g'a te tu la ve, ngaˬ meh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ma te yaˇ awˬ le, yaꞈ nyi ngaˬ geh chi hk'e ve gaˬ la ve law, ngaˬ to ngaˬ teˇ pawˆ teˇ jawˬ la ve. Deˇ paˍ k'awꞈ yaꞈ a k'oˆ ve maˇ heˆ le. K'oˆ paˍ k'awꞈ yaꞈ a k'oˆ ve maˇ heˆ. Ngaˬ meh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˬ hk'e te yaꞈ awˬ le. G'uiˬsha meh ngaˬ teˇ hkui teˇ awˬ lawn chi ngaˬ geh gaˬ la ve k'o, ngaˬ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ k'o. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ co ha hpawˇ maˇ uiˍ la ve chi awˬ hk'aˬ leh ngaˬ hui a shu le k'oˆ ve ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui maˇ shiˍ leh ve pa taw leh, a yoˬ laˇ k'oˆ ve k'o, puiˉ chi hk'e mehˍ oˇ hk'e mehˍ k'oˆ laˇ k'o, a shu le ngaˬ chi hk'e k'oˆ ve, a yoˬ laˇ chi hk'e ca k'oˆ ve a shu le k'oˆ ve laˬ ve teˇ pawˆ teˇ g'aˇ le. Co ha hpawˇ maˇ uiˍ la sheˍ ve pa taw, na maˇ g'a sheˍ ve pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui co ha hpawˇ maˇ uiˍ la ve chi awˬ hk'aˬ leh, co ha hpawˇ ve a shaꞈ maˇ cawˬ ve, teˇ pawˆ pawˆ co ha hpawˇ ve a shaꞈ cawˬ puiˉ a. Yaꞈ hk'aˇ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ na maˇ g'a sheˍ ve pa taw, hk'aˬ hk'e k'ai cawˇ ve, hk'aˬ hk'e te cawˇ ve, hk'aˬ hk'e hpehꞈ cawˇ ve, hk'aˬ ve na cawˇ ve, hk'aˬ ve te cawˇ ve, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e sheh yuˬ laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˬ hk'e cawˬ ve le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ na g'a ve awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˬ to htaꞈ ngaˬ hui na maˇ g'a sheˍ ve pa taw leh, chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo co ha hpawˇ ngaˬ hui uiˍ la tuˬ, ngaˬ hui ve co ha hpawˇ ve awˬ lawn, ngaˬ hui co ha hpawˇ a shu le k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve, a htoꞈ ma ca te la ve le. Nawˬ a shu le k'oˆ ve htaꞈ nawˬ shiˍ a laˇ k'o hk'e leh, nawˬ te k'ai tuˬ nawˬ shiˍ ve k'o, ngaˬ G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ, G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ te paˍ tehꞈ ngaˬ na g'a laˇ k'o, ngaˬ Liꞈ hpu g'a leh G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ ngaˬ te ve, G'uiˬsha maˇ tcuh laˇ k'o chi. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ G'uiˬsha tcuh laˇ ve, G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ, G'uiˬsha tcuh laˇ ve te paˍ tehꞈ ngaˬ maˇ shiˍ leh, ngaˬ na maˇ g'a leh, ngaˬ hpaiˇ ca dawˆ tzuhˬ ca dawˬ haˉ chawˇ haˉ paˆ ca te toˇ law k'o hk'aˬ hk'e k'ai paˇ le. Maˇ ca hawˍ taˍ-oˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shu yawˇ awˬ to a shu le, a shu hpehꞈ ve le k'oˆ ve htaꞈ na maˇ g'a ve pa taw leh, hk'aˬ hk'e dawˇ a k'o chi hk'e te k'ai chehˇ ve, hk'aˬ hk'e dawˇ a k'o chi hk'e g'aꞈ ca chehˇ ve, hk'aˬ hk'e dawˇ a k'o chi hk'e k'oˆ guiˇ chehˇ ve, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ maˇ na g'a ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui co ha hpawˇ maˇ uiˍ la ve chi awˬ hk'aˬ leh, ngaˬ hui awˬ to htaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ leh, ngaˬ hui a shu le. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve awˬ to htaꞈ shiˍ a laˇ k'o, ngaˬ huiˉ ma te k'ai tuˬ ve shiˍ ve. Ti mi te caˇ paˍ law k'o hk'e leh, ngaˬ ve kanˉ chi awˬ hk'e leh ti mi g'a te ve law. Chi pa taw leh, nawˬ caˬ g'uiˬ cawˬ peuˬ laˇ leh mvuhˇ yeˬ tawˆ la laˇ k'o, ti mi mehˇ yaˇ gaˬ mehˍ k'oˆ ve, yawˇ ti mi te paˍ hpehꞈ pa taw ti mi te ve yawˇ shiˍ leh, ti mi te leh, ti mi mehˇ-oˬ mehˍ, teˇ pawˆ hk'e leh k'awꞈ kaˆ cawˇ mehˍ, teˇ pawˆ hk'e leh hawˉ sheˍ cawˇ mehˍ, hawˉ sheˍ ve mehˍ, hawˉ yeˬ g'awˬ ti cawˇ mehˍ k'oˆ ve chi yawˇ shiˍ ve k'o, yawˇ ti mi te paˍ tehꞈ yawˇ shiˍ ve pa taw, nawˬ kaˇ g'aꞈ paˍ tehꞈ nawˬ shiˍ leh nawˬ awˬ to nawˬ na g'a law k'o, hk'aˬ ve teˇ hkeh le nawˬ g'aꞈ tuˬ ve hk'aˬ k'ai tuˬ ve le nawˬ shiˍ ve. Hk'e k'o nawˬ kaˇ g'aꞈ paˍ mui kuiˬ mui leh kaˇ g'aꞈ tuˬ ve chi nawˬ na g'a. Nawˬ kaˇ g'aꞈ paˍ mehˍ k'oˆ leh mvuhˇ hk'awꞈ nawˉ oˇ ve ca ciˇ toˇ paˍ geh nawˬ ca mui a k'o, kaˇ oˇ ve hk'aˬ k'ai tuˬ le. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le, ngaˬ hui meh a shu le k'oˆ ve G'uiˬsha awˬ hk'aw, ngaˬ hui ma a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chi a shu le k'oˆ ve, awˬ meh meh ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ maˇ heˆ. G'uiˬsha awˬ hk'aw nawˬ ngaˬ hui a shu le. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ a laˇ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui a htoꞈ ma te tcuh gaˇ ve le. G'uiˬsha ngaˬ hui a hk'aˬ k'ai tcuh gaˇ ve le k'oˆ ve chi shiˍ la ve. Ti mi te paˍ ti mi te cawˇ ve shiˍ ve hk'e le, liꞈ maˍ paˍ liꞈ maˍ cawˇ ve shiˍ ve hk'e le, kaˇ g'aꞈ paˍ kaˇ g'aꞈ cawˇ ve shiˍ ve hk'e le, yawˇ kaˇ g'aꞈ paˍ law, yawˇ liꞈ maˍ paˍ law tehꞈ shiˍ a laˇ leh, yawˇ awˬ to yawˇ na g'a laˇ ve teˇ htaˇ liꞈ maˍ ve kanˉ yawˇ te la ve. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ ngaˬ hui meh G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ law tehꞈ ngaˬ hui na g'a leh ngaˬ hui awˬ to a shiˍ laˇ ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui ca la ve, G'uiˬsha te tcuh laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui na la ve, na yuˬ la ve le. Yaꞈ hk'aˇ, shiˉ beuˆ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ, a shu yawˇ awˬ to awˬ meh Hkriꞈ yaˇ ceh meh leh, nawˬ Hkriꞈ yaˇ law ceh shiˍ tuˬ ceh te ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ huiˉ ma meh awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve chi a htoꞈ ma awˬ vuiˬ cawˬ ve le k'oˆ ve chi, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a yeˇ maˇ yuˬ a yeˇ maˇ te ve pa taw, yaꞈ sheh k'oˆ la peuˬ ve hk'e, 50 hk'awꞈ biˇ ve bon pawehˇ te chehˇ kaꞈ, co ha hpawˇ k'o yaˇ yehˉ hk'e le hpehꞈ chehˇ sheˍ ve chaw la ve leh chaw la ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, dawˇ nyi tuˬ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ ma co ha hpawˇ maˇ uiˍ la ve chi awˬ hk'e leh a shaꞈ maˇ cawˬ ve teˇ ceuˬ, nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui na maˇ g'a ve maˇ shiˍ ve, shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ ngaˬ hui chehˇ a kuiˬ awˬ ti a ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh chehˇ ve k'o, le. Ngaˬ hui chehˇ a kuiˬ awˬ ti ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh chehˇ ve a shaꞈ cawˬ co ha hpawˇ le. Awˬ to ngaˬ huiˉ ma awˬ to, ngaˬ huiˉ ma na g'a-oˬ. Ngaˬ huiˉ ma Hkriꞈ yaˇ yoˬ, G'uiˬsha yaˇ paˍ yaˇ miˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ te chehˇ ve, ngaˬ hpehꞈ chehˇ ve chi hk'e le ve ngaˬ nyi hk'aˇ suh a k'o, chi pa taw hiˉ hiˉ naˇ naˇ maˇ te gaˇ shawˍ shaꞈ k'o, chi teˇ pawˆ awˬ nu k'ai laˇ k'o, kaˆ yaˇ gaˬ la ve le. Kaˆ yaˇ gaˬ laˇ k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ le. Mvuhˇ hpeuꞈ zuhꞈ k'o kaˆ laˇ ve, kaˆ laˇ k'o aˉ bon miˬ shiˉ hk'aˬ hk'e k'aw zuhꞈ ve le leh hk'a te hk'a dehꞈ te zuhꞈ. Mvuhˇ shawˉ g'a hpu bawˬ laˇ k'o, mehˆ kaꞈ mvuhˇ shawˉ 6 naˍ riˍ 7 naˍ riˍ gaˬ leh mehˆ mawˬ la laˇ k'o, 5 naˍ riˍ 6 naˍ riˍ gaˬ la laˇ k'o, shaˍ leuˉ leh yehˬ shehˍ ma awˬ chiˇ awˬ te caˇ paˍ law k'o leh mehˆ kaꞈ yehˬ shehˍ hpaˇ awˬ chiˇ awˬ te caˇ paˍ law k'o, 5 naˍ riˍ 6 naˍ riˍ mehˆ mawˬ la laˇ k'o, kanˉ te tuˬ awˬ pon teˇ naꞈ tu leh awˬ chiˇ awˬ g'a te. Kaˆ yaˇ gaˬ laˇ k'o, a lo awˬ naˇ naˇ kaꞈ maˇ te gaˇ le, naˇ naˇ te k'o aˉ bon yehˬ laˇ k'o shaˉ gawˬ cu loꞈ la laˇ k'o kaˆ ve k'o, aˉ bon hk'a k'awꞈ gu leh hk'a dehꞈ k'awꞈ hawˆ htiˆ teh ve, a lo chaw hk'e te zuhꞈ ve nyi ma sha jaˇ k'oˆ ve lehˬ te k'o, aˉ bon hk'a dehꞈ k'oˆ a k'o maˇ k'ai gaˇ teꞈ chiˉ maˇ te gaˇ. Yaꞈ piˇ yaꞈ nyi awˬ hk'e leh le, bon lawˬ ve ceh leh mvuhˇ hk'awꞈ nawˉ chi k'ai leh kaꞈ yaꞈ piˇ k'o, bon lawˬ ve kaꞈ chi hk'e k'awꞈ la ve mehˍ le. Bawˬ ve yawˇ chehˇ ve yawˇ zuhꞈ ve nyi hk'aˇ suh ve ha lehˬ ve, laiˉ pawˆ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ chi hk'e ceh yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ, iˉ kaˆ kaꞈ hk'a dehꞈ tuˬ, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw kaꞈ awˬ moˍ yaˇ hk'a dehꞈ te-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Hkriꞈ yaˇ ve te kuiˬ te cawˇ ve awˬ ceuˬ maˇ te. Bon yehˬ awˬ k'ai leh, meuˇ a leh bon hkawˇ ca na k'a meuˬ liꞈ ca k'ai hpaw taˇ kuiˬ a k'o hk'e ceh yoˬ le. Hk'e ceh te chehˇ ve kehˬ shu kaꞈ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ kaꞈ hpehꞈ sha jaˇ. Hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ a ceh nyi hk'aˇ suh chehˇ ve, hpehꞈ chehˇ ve awˬ ti a ceh nyi hk'aˇ suh chehˇ ve, chi pa taw leh maˇ uiˍ maˇ mvuh la ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, cheuˬ ve chaw chi awˬ hk'e leh, hpehꞈ ve nyi hk'aˇ maˇ suh leh g'aˇ hteꞈ k'awꞈ hpehꞈ gaˇ ve pa taw leh cawˇ caˇ ve, cawˇ caˇ laˇ ve pa taw hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le. Cheuˬ ve chaw ve teˇ g'aˇ chi k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ cawˬ k'ai ve, liꞈ hkawˇ k'a puiˉ gaˇ ve, liꞈ hkawˇ k'a cheuˬ gaˇ ve chi awˬ hk'e leh g'aˇ hteꞈ k'a jawˬ ve mehˍ yawˇ. Liꞈ hkawˇ suhˉ hkawˇ k'a shu hk'aˬ ma deˇ kaꞈ yaꞈ piˇ g'aˇ hteꞈ k'a jawˬ ve, k'a k'ai k'a laˬ leh awˬ hk'aˇ na g'a leh awˬ hk'aˇ ca g'a laˇ law k'o awˬ hk'e leh, shu k'awꞈ na gaˇ ve teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ k'a g'a shu k'awꞈ deˇ ve, puiˉ a laˇ cheuˬ a laˇ k'o le yawˇ cawˇ caˇ leh, yaꞈ hk'aˇ maˇ cawˇ caˇ ve chaw chi awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. Maˇ k'awꞈ leh puiˉ taˇ-oˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ aˬ htoꞈ ma pa taw co ha hpawˇ maˇ uiˍ maˇ mvuh la ve le. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve a ceh nyi hk'aˇ suh ve, Hkriꞈ yaˇ htaꞈ maˇ daꞈ, Hkriꞈ yaˇ hk'e hpehꞈ chehˇ ve hk'e ceh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve a nyi hk'aˇ suh ve a pa taw leh, uiˍ la mvuh la gaˇ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw g'aˇ hteꞈ shiˍ la gaˇ ve, G'uiˬsha awˬ lawn g'aˇ hteꞈ na g'a la gaˇ ve, G'uiˬsha ve kanˉ g'aˇ hteꞈ cawˇ caˇ te gaˇ ve nyi ma maˇ cawˬ la ve a pa taw leh, Yeˍsaˍkeˍlaˆ liꞈ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. G'uiˬsha law nyi chehˇ ve k'o, pawˍ taˍ kuiˬ laˇ ve teˇ hk'aˇ hkui tcuhˉ teh leh bon lawˬ chehˇ ve, pawˍ taˍ kuiˬ laˇ ve teˇ hk'aˇ teˇ g'aˇ huˉ a leh, laˇ ve oˇ ve a gu tuˬ ve, pawˍ ve a gu tuˬ ve nyi ma cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ ngaˬ ca chehˇ ve k'oˆ leh G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ co pawˆ a hpawˇ uiˍ la mvuh la tuˬ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ uiˍ la mvuh la tuˬ ve, nyi ma cawˬ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw bon lawˬ leh cawˇ caˇ chehˇ ve G'uiˬsha ca chehˇ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma hpehꞈ chehˇ ve chi hk'e ceh ngaˬ huiˉ ma nyi hk'aˇ suh chehˇ-aw laˇ. Chi hk'e ceh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ k'o chi hk'e ceh ve nyi hk'aˇ suh ve a ceh ngaˬ huiˉ ma chehˇ laˇ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon ca lawˬ e k'o chi hk'e ceh keu ve le. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui teˇ chi pun teˇ pun kaꞈ ngaˬ hui maˇ te jaw, ngaˬ shuˉ lai jaˇ, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ g'a yehˇ cawˇ ve k'oˆ leh, chi hk'e le ve ceh ngaˬ hui yuˬ tiˍ leh, a shaꞈ teꞈ laˬ ve Hkriꞈ yaˇ te laˬ ve nyiˇ shehˆ chi hk'awꞈ gaˬ kaꞈ teˇ chi pun teˇ pun ceh kaꞈ te maˇ g'a sheˍ ve, hpu taˇ ceh kaꞈ G'uiˬsha awˬ chi awˬ ha piˇ maˇ haˆ sheˍ ve le, awˬ baꞈ yaw e ceh teˇ hkaˆ piˇ chehˇ sheˍ ve, chi hk'e le ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ chehˇ law k'o, chehˇ a kuiˬ awˬ ti a ceh nyi hk'aˇ suh chehˇ ve, G'uiˬsha hk'aw uiˍ la ve maˇ mawˬ gaˇ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Awˬ yawˇ shiˍ ve chi awˬ hk'e leh, miˬ hkuiˇ daꞈ kuiˬ awˬ ce laˇ k'o hk'e leh, 30 pun 60 pun 100 pun awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ la ve. Miˬ hkuiˇ daꞈ kuiˬ lo ce ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ce loꞈ e leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ laˇ ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na g'a leh yonˍ ve hk'aˇ suh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve k'o, nawˬ 30 pun e yonˍ law k'o, G'uiˬsha chi nawˬ 30 pun ceh bon naꞈ ve. Nawˬ 60 pun yonˍ g'a k'o, G'uiˬsha chi nawˬ 60 pun ceh bon naꞈ ve. Nawˬ 100 pun yonˍ g'a k'o, G'uiˬsha chi nawˬ 100 pun bon naꞈ ve. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ taˇ ve a k'oˆ ve maˇ heˆ mehˍ laˇ. Nawˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na g'a ve a k'oˆ chehˇ ve. Nawˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ yonˍ g'a law k'o, G'uiˬsha chi nawˬ yonˍ g'a ve hk'aˇ suh awˬ bon naꞈ ve k'o, hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˇ baꞈ 10 baꞈ ceh G'uiˬsha geh keu chehˇ law k'o, nawˬ na g'a leh chi hk'e ceh nawˬ yonˍ chehˇ k'o, G'uiˬsha kaꞈ nawˬ awˬ bon naꞈ ve chi ngaˇ baꞈ 10 baꞈ pun ceh nawˬ htaꞈ naꞈ ve. Oˇ hk'e mehˆ G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh, yawˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui taˇ ve, yawˇ ngaˬ hui taˇ piˇ ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui kawˍ piˇ a ve piˉ k'oˍ ve a, pfuhˇ k'oˍ ve a, hiˆ keu htiˍ keu juˆ keu leh awˬ hk'e leh, cuˉ ehˍ k'awꞈ te kawˍ laˇ k'oˆ ve law. Oˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi hk'e k'oˆ ve law. Chi hk'e ve na g'a laˇ ve teˇ htaˇ, 20 baꞈ keu chehˇ kaꞈ 100 keu la, 100 keu chehˇ kaꞈ 500 keu la ve, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve tawˆ la laˇ k'o, nawˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw chi hk'e te yonˍ g'a k'o, G'uiˬsha chi nawˬ htaꞈ chi hk'e awˬ bon te naꞈ ve k'oˆ chehˇ ve. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ chehˇ a ve chi hk'e le ve ceh ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh leh, chi hk'e ceh hpehꞈ ve, chi hk'e ceh te chehˇ ve ha lehˬ ve k'oˆ law k'o, ngaˬ hui co a hpawˇ uiˍ la mvuh la maˇ g'a. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ a nuˇ ba ceh, Hk'aˬ htaˆ kaꞈ tuˬ ngehˬ taˇ ceh tiˉ henˇ ve, 10 hk'awꞈ kaꞈ tuˬ ngehˬ taˇ ceh tiˉ henˇ ve awˬ lawn k'o, saˍ laꞈ nuˇ cuˉ g'uiˬ taw la puiˉ leh, taˇ vaˇ k'o g'a zuhꞈ ve leh k'oˆ law k'o, hk'aˬ htaˆ kaꞈ nawˬ aꞈ nuˇ ba ceh tiˉ hpehꞈ ve. Teˇ taˇ nyiˇ taˇ maˇ taˆ la g'a. Hkawˇ liꞈ nawˬ henˇ maˇ g'a. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, ngaˬ hui chehˇ a ve a ceh ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh chehˇ ve a pa taw leh Hkriꞈ yaˇ co ha hpawˇ maˇ uiˍ maˇ mvuh la ve. Awˬ leh meuˇ teˇ ceuˬ, Hkriꞈ yaˇ aˬ htoꞈ ma pa taw co ha hpawˇ maˇ uiˍ maˇ mvuh la ve le. Venˇbaˆ teˇ te leh venˇbaˆ cawˬ ve a pa taw leh, venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui maˇ ji baˬ, venˇbaˆ ngaˬ hui maˇ yuˬ baˬ, venˇbaˆ G'uiˬsha awˬ hk'aw ngaˬ hui maˇ tsuhˇ baˬ ve a pa taw, venˇbaˆ ngaˬ hui k'uˉ tiꞈ a sheˍ ve venˇbaˆ awˬ hk'aw ngaˬ hui chehˇ ve pa taw leh ngaˬ hui co ha hpawˇ uiˍ la maˇ g'a ve. Ngaˬ hui co ha hpawˇ uiˍ la maˇ g'a ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a hawˆ tiꞈ a laˇ ve, hpeh tsuhꞈ laˇ ve venˇbaˆ aˬ htoꞈ ma cawˬ le. G'uiˬsha dawˇ a kuiˬ ngaˬ hui k'ai maˇ gaˬ ve, G'uiˬsha dawˇ a ve hk'e le ngaˬ hui te maˇ g'a ve awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw venˇbaˆ cawˬ ve pa taw leh, ca te a k'o k'o, te a maˇ haˆ, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ nyi ma hk'aw kaꞈ venˇbaˆ taˍ ve le. Nawˬ chi hk'e ceh sheˍ ve a, nawˬ chi hk'e ve a, nawˬ chi hk'e ca te yaꞈ chehˇ sheˍ ve a, aˬ htoꞈ ma te leh nawˬ G'uiˬsha ve kanˉ ca te te leh G'uiˬsha, nawˬ maˇ taˇ cawˇ maˇ ca heuˆ gaˇ, nawˬ hk'aˇ nawˬ ngaˬ hui maˇ hk'aˇ ngaˬ hui maˇ kaꞈ venˇbaˆ te k'o G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ nyi ma hk'aw venˇbaˆ chi hk'e te taˍ ve, chi hk'e te laˇ te maˇ haˆ ve k'ai maˇ haˆ ve, ca k'awꞈ te kaꞈ shu kaꞈ k'awꞈ k'oˆ k'o, cuˇ ve a nyi nyi k'oˆ ve k'o k'oˆ puiˉ caꞈ yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ te laˇ k'o, cuˇ ve yawˇ k'oˆ hk'e kaꞈ maˇ heˆ, chi hk'e g'a k'ai cawˇ le hk'e k'oˆ laˇ ve hk'e k'o te laˇ k'o leh mawˇ te maˇ haˆ te maˇ haˆ awˬ hk'aw hk'e le. Chehˇ taˍ kuiˬ awˬ ti ceh chehˇ ve co ha hpawˇ uiˍ la maˇ g'a ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, htoꞈ ma te leh Peˍtruˆ iˉ kaˆ hk'oˆ yaꞈ k'aw juˇ g'a ve le. Yeˍsuˆ nawˬ yonˍ law k'o hk'e leh ngaˬ kaꞈ iˉ kaˆ hk'oˆ nawˬ geh yaꞈ k'aw juˇ laˬ tcuh. Laˬ-oꞈ, Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve. Peˍtruˆ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve hkawˇ htaꞈ kaˇ laˇ ve a pa taw leh, oˇ, htoꞈ ngaˬ lehˬ iˉ kaˆ hk'oˆ yaꞈ k'aw juˇ k'aw juˇ puiˉ jehˇ le. A lehˬ iˉ kaˆ k'a la na suh maˇ k'oˆ a k'oˆ ma le, a te gaˇ k'o maˇ k'ai gaˇ k'oˆ ma k'oˆ leh haw loꞈ k'oˍ hk'aw tiˉ mui a law k'o lehˬ, Peˍtruˆ yaꞈ k'aw juˇ maˇ iˉ kaˆ hk'oˆ yaꞈ k'aw juˇ ve k'o yawˇ maˇ g'a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkawˇ htaꞈ kaˇ laˇ leh Peˍtruˆ chi teˇ pawˆ teˇ tuˬ la leh haw loꞈ k'oˍ a hkui piˍ ngaˉ tawˆ ve pa taw iˉ kaˆ hk'oˆ yaꞈ k'aw juˇ g'a. Shehˆ piˍ juˇ g'a k'oˆ kaꞈ iˉ kaˆ hk'oˆ yaꞈ k'aw juˇ g'a. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui kaꞈ cawˬ ve venˇbaˆ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ tcuh leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ leh ngaˬ hui co hpawˇ ha hpawˇ uiˍ la tuˬ ve hkui piˍ ciˍ tawˆ e tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ peuˬ. A shaꞈ maˇ cawˬ sheˍ law k'o, awˬ tehˬ awˬ na venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo jiˇ k'aw la leh a shaꞈ teꞈ ve g'a tuˬ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ leuˉ leh g'aˇ hteꞈ na g'a la tuˬ, a shu yawˇ chehˇ ve awˬ ti nyi hk'aˇ maˇ suh leh leuˉ leh awˬ htaiꞈ g'aˇ hteꞈ taˆ e gaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ma cawˬ la tuˬ leh, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve venˇbaˆ ngaˬ hui yuˬ baˬ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw jiˇ loꞈ la leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ peꞈ pa laˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui co ha hpawˇ uiˍ la ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ngaˬ hui cawˇ caˇ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ. Kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha, nawˬ ve bon htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo g'aˇ nuˇ g'aˇ i chehˇ ve nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ nawˬ haꞈ k'aˉ haꞈ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha, ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh, nawˬ hk'aw uiˍ la mvuh la gaˇ leh cawˇ caˇ te chehˇ ve chaw hui htaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ haꞈ leh, nawˬ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw 30 pun 60 pun 100 pun nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ sheh yuˬ laˇ chehˇ ve kaꞈ nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Caˇ leh Awˬ pa G'uiˬsha, laˬ tuˬ ve awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo nawˬ awˬ hk'aw lo nyi ma cawˬ ve hk'e le, nawˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ uiˍ la heh la tuˬ awˬ pon, nawˬ k'awꞈ sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ geh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ nawˬ ve a loˍ shiˍ taˍ ve nawˬ hk'aw uiˍ la mvuh la tuˬ loˍ ve tehꞈ shiˍ taˍ htawˇ kaꞈ, naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ g'a hpuˇ ve pa taw te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh chi leh yawˇ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve naˬ ve gawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ yaˇ baˬ laˇ leh, chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon shinˉ nawˬ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve a loˍ tehꞈ shiˍ htaꞈ htawˇ kaꞈ te maˇ g'a ve, yawˇ hui awˬ pon nawˬ gu teh taˍ ve daꞈ jaˇ ve yaꞈ k'aw kanˇ hk'aˇ htaꞈ nawˬ mehˆ shiˍ k'awꞈ hpaw piˇ mawˬ piˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ awˬ hk'aw awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ cawˬ la tuˬ awˬ pon, nawˬ ve a loˍ hk'aw k'awꞈ chehˇ g'a la tuˬ awˬ pon, nawˬ ha k'aˉ leh sheh yuˬ ga laˇ tuˬ, nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ laˇ chehˇ ve, luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ chi ma ma cawˬ kuiˬ awˬ hk'aw nawˬ shiˍ poˬ sheh poˬ laˇ chehˇ ve nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ k'awꞈ shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ. Kawˇ tuˬ dawˇ ha tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo nawˬ yuˬ poˬ laˇ. G'a hpuˇ g'a loꞈ g'a k'ai puiˉ law k'o kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ponˬ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve kanˇ paˆ nawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ha k'aˉ leh ga laˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ g'a tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ le teˇ leh k'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ. Awˬ pa G'uiˬsha ve haꞈ ve pehnˇ ve, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon awˬ shiˍ, awˬ ha hpu awˬ hk'aw cawˇ daꞈ g'uiˬ daꞈ leh awˬ chawˇ mui daꞈ ve, shehˍ g'aˇ teˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw cawˬ ve dawˇ sha gawˬ leh ve awˬ bon, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ